Amariga kera rituko omoitongo Kwayaeteire amange omoitongo Gaki remereria ankio mbokie buya. Egento nkeria iga, nokorigia ng'a ng'aki tokoreta omorembe gati y'abanto aba babere, omanyete? Nyoko na nyamusi aba nabakungu. Bonsi omanyete nabo yaani either gose nyoko arengerereti ng'a bono nyamusi buna acha iga aragere tochi komokonya buna ko kware koragenda oche omoretera rinde omogorere ereso eh, rinde omogorere kende nonya na agasukari bono aroche ng'a toigochi gokora ebio. Lakini inche ng'ikaranse nere, momanye ng'a bono buna kwaretire omosubati. Amachukumu naro naye ogotenena buna buna omosacha, atige nyamosi abere aria mwaye. Amang'ana yokogenda konya komo komo komobeta-beta ebite buna gwateba komotebia ng'a soka gochia isiko, yaya, aria mwaye ke, omong'ina oria agwenerete goesika abere abwo. Buna nagotebia, nimbegete emekakati eisaine. Emekakati ero nero buna omorembe ogocha, naende ogocha ngocha ore permanent aye tokumia, buna nagotebia. Igo bono ororobie enkoro, enkoro yago tenya gotwara amaisugusu moono ng'a ng'a bono gose enka yago ngosareka ere aa. Ase eng'encho ng'a narorire ng'a ninsoke, inche bono nigo ngotiga efamiri yane ase amaboko ao. Ande onsi ase ngogotiga amanye ng'a tata naro oo, neki kegokorekana, omanyete ng'a bono nabo okobaraa. Inche yaikeire ase ndoche ng'a amatuko make iga nabo okonyora nasokire, nabo okonyora bono nachire koria nonya na ekebarua kerankonye ase gete. Amang'ana andete aa naro ayio, naende mono nkwane naye. Ngisaneke ng'a nakwanire na tata, naende ngotebie, manye ng'a natigire, manye ng'a na ase natigire efamiri yane, naba mbare safe mpaka bono iga. Mbuya, mbuya ase okoigora enkoro, magwa onye otache nkai nare gocha komanyera amang'ana ayio ng'a nare enkoro yao. Mbuya koigora enkoro gwakwana eki kegochandete enkoro ime. Bono ayio gwantebirie nanyaigure, naende nkonyabeka ande ase amagoko ane. Aye nagotebie ko onye kogosoka ngaki ende yonsi onye kogoakerwa esimi ng'a soka inchuo egasi, tonye goting'ara ng'a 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 ng'aki, amang'ana ayio onsi natigaire naro, nkonyakorera ande emeremo. Inche nasokire, ko nabo eranyarekane, ntoumerana naende gekogera nabo ndasoke ngaki chinde chionsi. Eh, lakini rende gokogenda, tokong'akera oboaeri, erinde namanya ng'a gwasokire gochia abwo nagotebia ng'a tacha bokonya goseboka, eh. Nkonyora ng'a nora. Ee, kende abe tincha ang'e, nabo nabo okong'akera emobile. Ee, togenda igo ng'a inche gotabobokera ng'a ng'a mokaya, mokaya ochie oria ochiete moiso onde aa, nabo ndagechigwe naye. Goika ome ee, buna amang'ana ayio twakorire iga, inche ndoche ng'a bono nanyaigure, naende nkonyakorera ande emeremo. Bono aye, ika buya. Ee, rituko rigiya. Aye bono. Egento otakeiri komateria ao ndete Mokaya mweteire nere. Mokaya tagokina buya. Togokina na mokaya buya gochi gochi kore gagokoreta iga omogocha komokonya iga. Bono Tekoba. oruga iga ogende Tekoba nakani. Nakanire tekoba. Tekoba pi. Oruke ogende. Bono ngwanche konyora nesegi. Ninki okorwana nesegi? Nare korwana. Chianga buna ore iga, embura yago nki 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 kegokoria? Ebinto nare gosibia. Nyaboka omino oche onyora nebinto ngosibia. Ache agontebia tiga gosibia ebinto ebi, nsoke ngende se. Haujui. Inche iga aria. Nyaboka omino omanye gocha korwa ase are korwa. Orubwo oye omanye gocha gose ninche abokerete. Omanye gontebia inki nkorigia iga iga. Nabori gose nkwane? Makombori nagotebia osoke ogende ombori ng'ai ngochi. Omotebia ase taiyo ngochi naende iga ng'onde komenya. Onye kogosoka naye orasoke ende bwoye bwogo. Omete omanye koimokia amache onsi aro inche narokire na inche naimoimoki namosia-re. Ochaka gontinga esegi inga iga. Nagotebia tobaisa korwania mono. Ee, nkwanteire, lakini gaki buya nakoborie, teri ase obobe. Neba teri omonto bweka ntarwanie mama. Inche omanyete ekero omonto akongosera ndamogosere ki omanyete nkoigwa, inki oroche are gonsiarera amache, inki namokorera? Nonya bono nebahati yabo sana, nare gocha komotonga omoyukanga ase iga mwacha moire omonto mochari straight. Eki negento okoirwa mochari na inche ngende echela. Eki nakio omanyete saa ike ase yaikeire. Nyamusi, Inagotebie ng'a omonto ogokorwania motige. Tintageti ochake kobogoria eriogi ochake korwania ase segi nabanto tokonyara. Nimanyete tinkonyara, lakini bono iga nyaboke eikeire ase atakeiri abwo, aakwo antigane. Nandwanire oche nkamotiga, na bono iga ache kondwanera mpaka mwane isiko, ata teri mwabo narenge mama, mwane isiko. Iga aria bono nobosiborere omwana one, yaani omong'ina oria, oria na omong'ina omuya, oria na omong'ina toko tokogenda nere ekanisa, oria na twakorire ebiombe na omong'ina oria, naende yaani oria na omong'ina ntabwati edoubt nere, ere okomogaka oye, baria na abanto abaronge. Okay. Omong'ina oyio abana mbarenge abwo? Abwate abana batato, nabwate nyaboke, omoiseke abwate omoiseke oyomo, nabwate mokaya, na isaboke oyo, eh. Isaboke nere omoke. Okay. Onye koroche oyio noro omogoko oo. Tari ng'a omogoko one omwana oyo, igo ntagete ko omogoko one nori ng'aki, ntaete kwanyorire enka yago, kwamenyire yaani kwamenyire na omogoko, tari ng'a ore omogoko one, omogoko one noko nogo naye komenya buya. Okay. Nonyire ororo rero? Naende nkoira ororo. Ee, inche komorora, bakongokia imanye gwancha mono nao atako atangogeti. Bono kayio okogokia gochumete gento, omanyete omonto ongokirie. Aye mami, twende bono iga iga iga. Nomaete inche buna omaete inche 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 ng'anchete ebinto ebiya. Igo bono omomura oyio ongokiri, omomura oyio ongokiri chitabi, ongokiri kera egento. Igo bono, aye tonya koba na wasi wasi. Inche ntaete korora omomura oyio. Onye kare omuya well and good, na by the way mama nyuma ntari iga. Gose kwamoire eng'endo? Emma. Namoire. Genda otebie omomura oyio, ki ndagende ororo, tanya kobwatekania bogima bwane mono, gose tanya kombwatia bwatia buna mogocha mwabwatia obogima bwane mono. Akore ebinto biaye, na inche nkore ebinto biane. Ntoigwane abwo. Namba ya kabere, tandenda, inche tindi mwana agochia korenda. Karate gaki, bono chiconditions echi okoma, gose ekero mwachire iga aria nigo mogoikaransa na omogaka oo, mo- mo- mogambane. Ning'o ondigeretie omogaka oyo? Gaki omwana oyo ng'a chiconditions, tiga aye bono tiga tiga aye tiga totigere igo, totigere chiconditions otige, ase eng'encho noche gokera bono mwaumerane nainwe mwabere, ninwe mogochi kobanga ng'aki, ng'aki mokobanga obogima bwaino, ng'aki mogochokana, ng'aki mokogenderera. Lakini bono inche ntitogotebia, tiga tochi buna gwateba ng'a togende rero, rero ntokogenda ororo. Inche ntete toende. Nabo torabe ntobonywa, tiga toche togende mambia. Au, naye gwateba. Kai kai nyomba ekiago. Nyomba aria. Ekiago ka? Nyomba ngere ya. Nyambeki. Kwarangire. Abana abana aba mbache bantere. Mama. Naki? Naki kware gokora? Mkono chipodo.